Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбыт, нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ. Салбан саардаҥата өбүгэ ситимэ биэриибитигэр тохсунньу ый Таҥха хаан ыйа уонна арчыланыы ыраастаныы туһунан кэпсэтиэхпит. Бу ыйы былыр бүтэй ый дииллэрэ. Хотугу сахалар хараҥа ый диэн ааттыыллар. Тохсунньу ый түүнэ уһун, күнүһэ кылгас, аан-даам тымныы түһэр. Хараҥа бүрүүкүүр, дьон хараҥа оройугар дьыл быыһыгар бит билгэ көбөр диэн итэҕэйэллэрэ. Онон таҥхаланыы диэн үөскээбит. Тохсунньу ыйга сааһы уонна сайыны билгэлииллэр. Бу ыйы от ыйа батыһар. Тымныйдаҕына сайына сөрүүн, сылыйдаҕына сайына куйаас, Тибии түстэҕинэ от ыйыгар сөрүүн буолар, элбэхтик кыраһалаатаҕына өҥ сайыны күүтэллэр. Тохсунньуга тымныы хам тутар сэтэлиир. Ити эрээри хонон турдах ахсын халлаан сылыйан эрэрэ, күн уһаан иһэрэ биллэр буолар. Тымныы түһэригэр оһох үөлэһиттэн буруо туруору тахсар. Дьон саҥата ыт үрэрэ ыраахтан иһиллэр. Киһи тыына сырдыргыыр, куоска атаҕын саланар уонна сирэйин суунар. Куоска уонна ыт түүрүллэн утуйар мээрик буолаллар. Дьиэ сыбаҕа тыаһыыр, оһох уота кытарар уонна күүскэ таһырхаан умайар, сулустар түүн сытыытык чаҕылыһаллар. Таҥха хаан ыйын бэлиэлэрэ Таҥарата Таҥха хаан, ойуута Орто Күөрчэх, атыннык көҕөр ойуу дииллэр. Күөрчэх ойуу түөрт муннук орто дойду буолар. Онтон түөрт туһаайыылаах. Ситэтэ суох билии диэн буолар. Суолтата инникини өтө көрүү, тыла туску, сулуһа орой сулус, бухатыыра дьулларыта дохсун, куота сырдык куо, мала түөр түөрэх, тыаһа аарык, үүнээйитэ тиит, көтөрө чооруос, кыыла сиэгэн, аһа тоҥ буолар эбит. Бастакы чыһыла саҥа сыл саҕаланар. Сэттис чыһылаҕа Ороһооспо. Ороһуоспа тымныыта түһэр. Бу күн былытырдаҕына, сис былыт тохсунньу 14-үгэр диэри туруоҕа. Былытырбатаҕына, тымныы сэтэриир. Бу күн ыһылыйдаҕына сааһа тымныы, хаардаатаҕына сайына өҥсүйэр. Киэһээтин халлааҥҥа сулуһа аҕыйах буоллаҕына, отон аанньа үүммэт. Тохсус чыыһылатыгар ый уонна үргэл алтыһаллар. 12 чыыһылаҕа сүллүкүүттэр тахсаллар. Маҥнай хамначчыттара тахсан, абааһыта суох өтөхсүйбүт дьиэлэри оттон ититэллэр. 14 чыыһылаҕа Баһылайап эргэ Саҥа дьыл. Бу күн ханнык кэмҥэ былытырбытынан дьаҥ-дьаһах хаһан буоларын быһаараллар. 15 чыһылаҕа тоҥсоҕой тоҥ маһы тоҥсуйан торулутарын тымныыны кэрдэн эрэр дииллэр эбит. 19 чыһылаҕа Кириһиэнньэ. Кириһиэнньэ тымныыта түһэр. Бу күн күннээх уонна тымныы буоллаҕына сайына кураан. Сарсыарда түллүкүүттэр төттөрү киирэллэр диэн ыаллар эрдэ туран сүөһү уулатар ойбоннорун сүүрдээн кэбиһэллэрэ. Сүүрбэһис чыһылаҕа былыр таҥара күлүгүн сууйаллара уонна сибэтиэй уутунан дьиэлэрин, хотоннорун, сүөһүлэрин ыраастыыллара, арчылыыллара. 21 чыһылаҕа бу күн тыалын соҕурууттан ыллаҕына, сайына кураан. 23 чыһылаҕа кэбиһиилээх от кырыардаҕына, сайына самыырдаах. 24 чыһылаҕа сис былыт кэллэҕинэ, тохсунньу 31-гэр диэри мүлүрүйэр. 25 сыалаах халлаан күннээх буоллаҕына, саас көтөр эрдэ кэлэр, хаар түстэҕинэ ардыыр. 31 чыһылааҕа эһэ биир өттүнэн эргийэр уонна ытыһын биирдэ саланан ылар. 31 чыһылааҕа тымныы оҕус бастакы муоһа түһэр. Таҥха саха төрүт үгэһэ. Былыргылар өбүгэлэрбит этэллэринэн, ахсынньы 22 хонугуттан тохсунньу 19 хонугар диэри сир түннүгэ аһыллар. Үөр сүүрүк үксүүр. Таҥха этитиилээх кэм. Онон сэрэнэн-сэрбэнэн харыстанар ордук. Таҥха кэмигэр аан түннүк үрдүнэн дал хотон айаҕар этиҥ түспүт маһын тырыыҥкаларыттан кэриэс охсуналлар. Киһи кута барсыа диэн таҥаһы таһырдьа хаалларыллыбат, ыйаныллыбат. Таҥхаҕа саҥа саталана диэн ордук хос тыл тахсара табыллыбат. Сөлөкүүннэр диэн ити нууччалартан киирбит тыл. Саха төрүт өйдөбүллэринэн уу иччитэ диэн. Уу иччитэ харчыны сөбүлүүр. Онон таҥха кэмигэр харчы буллахха, туттубакка кичэйэн ууран кэбиһиллэр. Таҥха аастаҕына сүтүктээххэ төннөрүллэр. Таҥха кэмигэр иэс-күүс биэрэртэн туттунун, уу иччитин кытта баай-дуол уу буолан суураллар диэн санааттан. Таҥха таҥаратын ытыктаан итэҕэйбэт да буоллахха, аралдьыйа таарыйа оонньуу куолутунан сэрэбиэйдэниэххэ сөп. Таҥхаҕа айылҕалаах дьону кытары көрсөн сүбэ-соргу көрдөһөр тоҕоостоох кэм. Туох эмэ суолга мунаарар, кыһалҕалаах киһи сүгэһэр буолбут санааларгытын үллэстэн чэпчээри, өйдөрү төйдөрү сааһылыырга, куоттарын, куттарын-сүрдэрин бөҕөргөтөн, инники суолларын билээри таҥхаҕа сылдьаллар. Таҥха кэмигэр этиллибит тыл тохсунньу дьыбарын хамсатан, иччилэнэн туоларга барар ыйаахтаах. Онон сэрибиэйдэнэр, төлкө түстүүр киһи таҥха сөбү тыынын уйар, бэйэтин күүһүгэр дьиҥ-чахчы эрэнэр, сэт-сэлээн диэни өйдүүр, дьон кыһалҕатын санаатын иннигэр тус эппиэти сүгэр буолуох тустаах. Айылгылаах киһи түстээбитин, таҥха этиппитин ыһа-тоҕо кэпсии сылдьыллыбат. Ыра туоллаҕына таҥхаҕа махтанан ахтыллар. Алампа таҥханы саха дьоно уһун кыһын устатыгар сэргэхсийэр биир суолларынан ааттаабыта аныгы кэмҥэ дьүөрэлээн. Таҥха өйдөбүллэрэ, сиэрэ-туома, оонньуулара ийэ өйү-санааны, төрүт итэҕэли иҥэринэ сылдьаллар, онон дьону-сэргэни аралдьыта таарыйа үйэлээх үгэстэри утумнууллар. Билигин духуобунаска болҕомтону ууруу улаатта. Олохпут да олус дьалхааннаах, араас иһитиннэрии да элбэх, киһини аймыыр, куттуур, алдьатар. Ол иһин хас биир киһи ис кутун-сүрүн кэтэнэн көрөр, истэр. Бэйэтин туругар болҕомтону уурар буолла. Инникилэрин билээри интириэһиргиир баҕалара баһыйан, санаалара уһуктан, үгэс буолбут таҥха иһиллээһинин билигин да оонньууллар. Билигин эһиэхэ таҥха иһиллээһинин оонньууларын билиһиннэриэхпит.